Dwi eisiau trafod a dangos i chi esbonio i chi heddiw yma sgwrsfotiaid ac yn benodol sgwrsfotiaid Cymraeg. Mae'r sleidiau dwi'n wedi dangos yn fatha gronodeb o ddau ddarlith dwi'n rhoi yn y modiwl yn yr gwsmeistyr Technolegau Iaith a'r Conversational AI. Felly mae'r sleidiau yn Saesneg, dwi am cyflwyno yn Gymraeg. Felly os oes rhywun di Gymraeg yn y gynulleidfa yna, gobeithio fydd y sleids o help i chi. Felly cefndir bach, wrth gwrs, beth yw chatbot? Mae o'n rhaglen sydd yn medru codio bod fel rhywun sydd yn siarad efo chi. Mae o'n ddar meddalwedd sydd yn medru prosesu iaith a cynhyrchu iaith naturiol. Mae yna nifer o gwahanol o enwau eraill ar ei cyfer, fel dialogue systems, conversational agents, intelligent virtual assistants a chatbots. So pan dyn ni'n sôn am chatbots, dyn ni'n sôn am hynna i gyd, mae hynna i gyd o dan yr un fatha umbrella. A felly, mae nhw wedi bod o gwmpas ers degawda, Eliza oedd yr un gyntaf yn y 1960au. A mae yna fideo hanes oedd fatha lot o'n chwilidorol wedi dod a hynna chatbots syml rule-based. Ond yn fwy diweddar, y degawd ola yma, mae Siri, Siri Irfai, Alexa, a rwan yn fwy diweddar yn eleni ChatGPT, sydd yn defnyddio, ar y dechrau oedd yn defnyddio modelau iaith ar sail GPT-3, ac yn fwy diweddar nawr GPT-4. Ond mae yna lawer mwy o fatha o chatbots ar gael sydd yn cynnyrch cod lledig neu yn cynnyrch cod agored hefyd. Gawn ni jyst cael golwg sydyn, trosolwg ar hynna yn ystod y cyflwyniad. Felly, maen nhw'n medru sgwrsio chi cocio fatha efelychu sgwrs. A felly mae yna gwahanol fathau, mae yna taxonomy yn y papur yma, Software-Based Dialogue Systems, Survey Taxonomy Challenges. Dyma'r unig papur sydd wedi medru crynhoi i categoreiddio a gwahanol fathau o chatbots sydd yna, neu sydd yn cynnwys yr rhinweddau yma. Mae yna rei yn cynnwys un neu ddau, mae yna rei jyst yn un ohonyn nhw efallai. So, chatbots sydd fath o perthynas mae'r chatbots isio efo chi, ydy o'n un personol, ta ydy o'n ampersonol, ydy jyst yn darparu gwasanaeth i unrhyw un gyhoedd, ta ydy o'n un sydd yn dechrau fod i'n nabod chdi ac yn addasu atebion ar technolegau personification yn y blaen. Ydy'r sgôp sydd gyda fo, ydy o'n mynd i siarad am unrhyw beth o phopeth, ta ydy o'n jyst mynd i siarad cynnal sgwrs o fewn un parth benodol, un maes o arbenigedd y blaen. Be mae'n da ydy'r chatbot yna i cyflawni tasga fel archebu tacsi gyda, neu ydy o'n jyst yna i jyst cynnal sgwrs mwyn dibenion entertainment. Mae'n anodd cofio'r geiriau Cymraeg, mae'n sleis Saesneg ymlaen i. Ond hefyd i gan y cwmnïau social media i medru ysgogi mwy o defnydd o social media hefyd. A hefyd mae yna rhai sydd yn just yn single turn, just un tro, just un cwestiwn a un ateb dod yn ôl. Mae Alexa rhywbeth single turn, a rhai eraill sydd yn multi-turn, lle mae'r sgwrs yn ôl ac ymlaen tro ar ôl tro. Efo'r chatbot yn cadw trac o beth yw'r cyd-destun yn y sgwrs. Felly, bod yr ei mwyaf diweddar yn eitha gymleth ac eitha sophisticedig, mae'n werth deall a cadw a deall yr ei fath syml o chatbots o sgwrsfotiaid. Achos nod i'r fath o sgwrsfotiaid sydd wedi cael ei roi ar waith y mwyaf ac ar gael i weld mewn nifer o lefydd ar y we. Lle maen nhw'n sgwrsfotiaid sydd yna ar gyfer cyflawni sgyrsiau syml, i cyflawni tasgau benodol, ac i cynnig cymorth i bobl sydd eisiau gwybod mwy o gwybodaeth neu eisiau cyflawni tasgau felly.
Mae nifer ohonyn nhw yn honni bod nhw yn ddwyieithog, neu ddim yn, yn gallu cynnal ieithoedd eraill, neu bod nhw'n ddwyieithog neu amieithog, a bod hynna wedi cael ei gyflawni drwy gyfieithu perynyddol. A mae hein yn systemau sydd wedi cael eu hyfforddi drwy casgliadau o sgyrsiau enghreifftiol sydd wedi cael eu nodi efo gwybodaeth ynghylch lle mae'r endid sydd yn bwysig ar gyfer y dasg yn bodoli. So, dyda fod ti eisiau archebu tacsi i Bwllheli, yna ti dysgu y model sydd ti'n nabod lle mewn brawddeg, mae enw lle yn gallu bodoli fel arfer ac yn blaen. So, data sydd wedi cael ei nodi, sgyrsiau sy'n cael ei nodi, a data sgyrsiol bela sy'n cael ei cynllunio, ond hefyd cael ei gwella trwy hyfforddi, siarad efo fo, hyfforddi eto, gwella'r data, conversation-driven development, maen nhw'n gael efo fel yna. So mae rhai o'r cynnyrch masnachol yn cynorthwyo y fath yna o hyfforddi modelau ac i wella modelau fel bod yn gweithio agorad i'r sefyllfa mae wedi cael ei roi ar waith ar gyfer. Wedyn dyma cynllun pensaernïol syml o'r beth sydd tu fewn i'r systemau sgyrsiol yma ar gyfer cyflawni tasga. Dyma'r un fath o personïaeth sydd tu ôl i bethau fel Alexa hefyd. So dyna pam dwi wedi rhoi sgwariau ar y chwith ar gyfer adnabod lleferydd a testyn leferydd. So mae rhaid yn y bod yna, a lle ti cael just rhyngwyneb testyn ar gyfer y chatbots. Felly mae testyn wedi fewn, a mae gen ti gydran, maen nhw'n cael o'n language understanding model, mae'n deall o'r testyn enghreifftiol fel, can you book me a cab please? Mae'n deall yna beth yw'r bwriad, a felly pan mae'n pasio hwnna ymlaen i'r ymenydd, y dialogue policy manager model yna, mae'n gwybod, o'r testyn yna, dwi'n nabod, dyma'r meysydd dwi angen llenwi fewn ar gyfer cysylltu efo API sy'n eistedd tu allan i'r system, felly bod o'n API o cwmni taxis, a nid y cwmni taxis sydd yn cynnal y chatbots necessarily. Felly mae'r dialogue policy manager yn gwybod sut ti'n llenwi mewn y bylcha ar gyfer y galwad API, a mae'n gwybod hefyd os oes unrhyw maes ar goll, ddim yn gwybod eto, yna mae'n medru gofyn yn yr model ar y ffordd allan, response generation model, a i dweud, certainly, where would you like to go? Mae angen i hwnna bod yn brawddeg hollol naturiol, wrth gwrs. A mae'n gofyn, o'r cwestiwn where would you like to go, yna bydd o'n medru cael yr atab yn ôl, yn gallu llenwi mewn y bwlch destination. Gallu, trwy multi-turn, yn gallu llenwi fyny y bylcha yma ar gyfer galwad i'r API ac yn medru llwyddo ar archebu tacsi i'r defnyddiwr. Mae Maxen yn enghraifft, Maxen, os da chi'n nabod Maxen, cynorthwyydd llais ar gyfer Android ac iOS, lle da chi'n medru siarad yn Gymraeg iddo fo, a mae'n cyflawni tasg i chi. Mae'n enghraifft o chatbot, leferydd. Mae o'n single turn, just un tro, da chi'n medru just un exchange o sgwrs da chi'n medru cynnal efo Maxen. So, bod yn cwestiwn dweud gorchymyn a mae'n neud o'n dod yn ôl. A mae'r cydran sgwrsfot ynddo fo yn cysylltu yn yr un modd yn yr sleid blaenorol efo gwahanol wefannau ac APIs mwyn cyflawni tasg ar gyfer y defnyddiwr. Mae pa fath o gwestiynau da chi'n medru a gorchwynion, da chi'n gallu gofyn iddo fo wedi cael ei gyfyngu gan allu'r adnabod lleferydd, o leia yn y fersiwn cyhoeddus, mae gyda ni fersiwn lawer gwell sydd ar y weill, dan bydd yna lawer mwy o gwestiynau bydd modd gofyn i'r sgwrsfot. Ond ar y moment mae'r cydran chatbot yn y canol yma yn defnyddio cydrannau o'r cwmni Mycroft sydd yn darparu fersiwn cod agored llwyr o Alexa ar gyfer Saesneg.
Mae yna gyfres o fideos gyda ni ar YouTube enghreiffdio'r gwahanol sgiliau. Sgyn ni jyst un eiliad bach i dangos enghreiffdio un. Felly, enghraifft, dangos y sgil clic S4C. So, da chi'n clywed y sain? Dangosa raglen rownd a rownd ar clic. Ddangos rhaglen rownd a rownd ar wefan clic S4C. Glywsoch chi'r sain yma? Do. Diolch. Iawn, gret. Wedyn, so mae Mechlen yn enghraifft o... Bore da. Mi fyddai draw. Oce. Diolch, Maxen. So, enghraifft o sgwrsfot ar lafar ar gyfer y Gymraeg, ond bod o yn sgwrsfot eitha syml, achos o'r sut dyn ni wedi cyrraedd arni efo lleferydd Cymraeg. Ond enghreifftiau eraill o sgwrsfotia ar gyfer y Gymraeg, sgwrsfotia syml, allwn ni ddweud, yw rei fel sydd ar wefannau rei cynghora sir. Yr un dyn ni wedi gweld, neu wedi cael trafodaethau mwyaf o, ydy yr un o'r enw Bobi ar wefan cyngor dinas Caerdydd, lle oedden nhw eisiau gyngor gyda ni ar sut i wneud o yn ddwyieithog, neu oedden nhw eisiau cadarnhad i bod nhw wedi wneud o ffordd iawn yn ddwyieithog. Ond nhw'n defnyddio cyfieithu perynyddol i medru yn bennaf datblygu a cynnal y system yn Saesneg, ond wedyn bod be welwch chi yn fan hyn, lle bod na peiriant cyfieithu rhwng, o flaen y modiwl Natural Language Understanding, a bod na modiwl cyfieithu wedyn sydd yn cyfieithu'r gyfeiriad groes yn allbwn o'r model cynhyrchu atebion. So, do'n nhw jyst yn rhoi peiriant cyfieithu o'i flaen o. So chi jyst googlo Bobi, Caerdydd, gewch chi cyfle i brofi fo Mae yna ar gyfer helpu bobl sy'n byw Caerdydd efo gwybod pryd mae'r biniau cael eu casglu nesaf, y gwasanaethau eraill fysa o helpu nhw medru byw Caerdydd. Mae gyda ni rhyw fath o ryfeloedd sgwrsfot, rhyngwyneb sgwrsfot ar wefan cysgliad hefyd. Ond does na ddim fatha model yna sydd yn cynnal sgwrs, ond da ni'n defnyddio fo ar gyfer dibenion, casglu data, sydd fath o gwestiynau bod bobl yn gofyn pan maen nhw angen help efo rhyw broblem cysgliad, os oes rhywbeth ddim yn gweithio neu ddim wedi cael ei osod, ac yn y blaen. Mae bobl tueddu i clicio ar y botwm chatbot ar y wefan hytrach neu e-bostio bellach. Felly, mae hwnna'n helpu ni casglu data. Pan gyda ni digon o ddata cael syniad o sydd o sgwrsio sydd wedi angen, da ni'n medru hyfforddi model wedyn sydd yn gallu awtomeiddio y proses cynorthwyo holl defnyddwyr cysill wedyn. Wedyn, bach o syndod fi ryw 2 flynedd yn ôl ar dechrau ar gyfer y pandemig, nes i ffeindio chatbots Cymraeg yn y Ffindir. A beth oedd hyn oedd Esbo, sydd ydych chi'n ynganu hwnna yn Esbo. Mae'n ddinas i drws nesaf i Helsinki, a oedd ei cyngor dinas nhw eisiau cael fatha sgwrsfot i helpu bobl i dod i deall beth oedd angen i wneud wan yn yr orgyfwng yn y blaen efo Covid, ac oedd yn dechrau y cyfnod clo yma. A felly, beth oedd nhw, wrth gwrs oedd y sgwrsfot ar gael yn Ffinneg a Swedeg yn yr ieithoedd swyddogol yn y Ffindir, ond oedden nhw wedi meddwl, mae yna lot o bobl ieithoedd eraill yn byw yn y dinas, achos mae yna lot o cwmnïau technoleg yn bodoli yn y dinas ac yn Helsinki hefyd. Felly mae'n eitha aml ieithog. A cwmni lleol Newfola ydy hwnna, efo cydweithio efo IBM, a defnyddio IBM Watson, ar nhw creu'r sgwrsfot parthbenodol i iechyd ac i Covid,
mewn dim amser, a hefyd rhoi y cyfieithu perinyddol o'i flaen o, ac oedd o'n syndod o'n i medru cael gwybodaeth am cyfnod clo yn Gymraeg yn Esbo, pan o'n i'n o Esbo yn Ffindir, o'n i'n sôn yma yn y Ffindir ar y pryd, methu dod adra. Lle o'n i'n gallu cael yr gwybodaeth yn Gymraeg, ond dyna ddim byd cyfatab yn Gymraeg eto yng Nghymru, o pethau dal jyst yn Saesneg. O ran meddalwedd i cynorthwyo fel hyn, falle. So, oedd hynna, dyma sgrinluniau o'r adeg yna, o'r pryd, o'r chatbots Cymraeg. Yn Ffindir. Felly, i ddeud am cyfieithu perinyddol o flaen sgwrsfot, achos mae'r Cymraeg yn cael ei trin fel ategyn i'r weithiau i'r fath yma o penderfynu datblygiadau. Yn delfrydol, dylech chi cynllunio a hyfforddi y sgwrsfot i fod yn Gymraeg o'r dechrau. Ond mae Caerdydd i wneud, a gallu bod Hysbod i wneud. Dydw i ddim yn gweithio yn y tymor hir, mae'n mynd yn anodd, yn oeddech i'w chynnal, cadw fo'n diweddar, fel mae'r chatbots gwreiddiol Saesneg yn datblygu yn gwella ydy'r un Cymraeg yn eithaf eraill yn medru cadw fyny. A felly, so mae'n jyst yn mynd rhywbeth sydd yn cael ei dros amser ei neilltuo, yn cael ei anwybyddu. Ond mae'r papur yna, Crossing the Conversational Chasm, yn papur da iawn ar esbonio y gwanolethau o sgwrsfotiaid amlieithog sydd wedi cael ei greu, y task-oriented dialogue systems, hynny yw. Una sydd yn ei syml, i medru cyflawni dasg, a gallu gwneud hynna mewn pamieithoedd. Papur, fatha survey paper, dio. A mae sôn yn dras yn fyr am hwn a dweud, dyma'r problemau. Reit, bach o saib bach ar ôl hynna, i mi mae'n gallu dechrau esbonio beth sy'n digwydd yn diweddar, sy'n fwy diweddar, be mae'r holl hype wedi bod yn ei gylch efo sgwrsfotiaid. So, mae gyd wedi dechrau achos y papur yma. Dim yn uniongyrchol, ond mae'r rhwydweithiau niwral sydd yn rhedeg y sgwrsfotiad fwy glyfar, fwy sophistigedig, dyddiau yma rwan, yn defnyddio strwythur neu cynllun rhwydweithiau niwral ar enw Transformers. Yn cael y Transformers i gyhoeddi neu awgrymu neu i disgrifio gyntaf yn y papur yma gan ymchwilwyr o Google, oedd yn bennaf ar y pryd jyst isio cael modelau gwell ar gyfer cyfieithu peirianyddol. Ond mae'r Transformer wedi cael ei defnyddio mewn nifer o fathau eraill o broblemau AI, bellach, gan bod o'n fatha cynllun mor generic a mor syml ond pwerus, mae wedi dod yn fatha AI general purpose da iawn, a felly mae'n cael ei defnyddio yn pob ran o AI bellach os ydy o'n llyferydd, neu efo lluniau, neu efo beth bynnag fath o models, modes. Mae o cael ei cerddoriaeth ac yn y blaen. Mae Transformer ydy yr unig model mae pawb yn gweithio ar ac yn gweithio gwella ar rwan. Fe welwch chi yn y rhestr o enwau awduron, cyd-awduron, enw Cymraeg yna, Llion Jones, a nid y Llion Jones o Canol 4 ydy'r Llion Jones yna, ond Llion Jones arall, sydd yn gwreiddiol o Abergynolwyn yn Sir Meirionnydd. Mae o yn Cymro Cymraeg, a mae dal i weithio i Google yn Japan, i Google Research yn Japan. Mae'r cyd-awduron eraill i gyd wedi mynd i cychwyn cwmnïau AI eraill efo pres BC mawr, felly bod yr unig un sydd yn dal yn gweithio yn Google. A ges i sgwrs efo fo, dechrau adeg clo hefyd, boi neis. A dydodd mae bai fo ydy teitl y papur,
achos mae yna lot o papurau wedi bod ers hynna yn dweud, blah, blah, blah is all you need. So mae'n cymryd ar wahân i'r cyfraniad nath o'r papur, mae'n impact o'r teitl gen nhw hefyd. A dwi'n meddwl, gan bod o'n person eitha lleol i Fangor, dwi'n meddwl ddyla Bangor roi rhyw fath o ryw gydnabyddiaeth a clod iddo fo am ei gyfraniad o i'r holl maes AI. Dwi'n meddwl sy'n hynna'n beth wych i Fangor i wneud. Ond i esbonio yn fyr iawn, os mae bosib esbonio yn fyr iawn, beth sydd tu fewn i Transformer a sut mae Transformer yn gweithio, pan bod o mor dda yn gweithio. Dyma'r diagram pensaernïaeth clasur o'r Transformer. Beth gynnwch chi yn bennaf yna ydy ddwy ran, gynnwch chi yr ochr yr chwith yma, mae gynnwch chi'r ochr encoder, ac ar y ddedd yma, mae gynnwch chi'r ochr decoder. So mae'r input, y mewnbwn, dod i mewn i fan hyn, a mae'r rhwydwaithau neural sy'n eistedd tu mewn i'r bocsys yma yn dod i deall patryma yn y mewnbwn. A mae'n deall y patryma dros ystod hir o'r data hefyd. Felly, dwi'n goffo gynnwch chi brawddeg, mae'n deall pa fath o effaith mae gair ar diwedd brawddeg yn cael achos o'r gair ar dechrau'r brawddeg. A mae yna nifer o hynau o'r sgwariau yma, y blocau yma ydych chi'n cael roed ar ben eich gilydd. A felly mae yna hynau ydych chi'n medru cael o fewn y Transformer sy'n gallu adeiladu ar y dealltwriaeth mewn magu. Mae'n dysgu un o beth yw'r perthynas rhwng y gwahanol tokens, maen nhw'n galw, beth sy'n mynd i mewn, dim geiriau, tokens, sut maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Felly, mae yna gwahanol lefelau dealltwriaeth mae'n gael. Dydwch o efo testyn, mae'n deall gyntaf pa gair sydd ar ôl pa gair, a wedyn mae'n dysgu deall wedyn pa rhan ymadrodd ydyn nhw, a wedyn mae'n deall wedyn, efo patrymau rhan ymadrodd, a chi cael y fath yma o syntax, iddo blaen, mae'n dod i nabod y deall iaith yn dda iawn. Mae'r ffordd, y term ar sut mae'n gallu deall, sut mae un peth yn perthyn i llall, maen nhw'n galw hwnna'n self-attention. Mae'r self-attention yn digwydd hefyd ar yr ochr decoder, ond mae hefyd yn digwydd, mae'n cael ei pasio ymlaen, a mae'n cael ei rhannu o'r ochr encoder i'r decoder. So pan mae'r cyfieithu perynyddol oedd y cyd-destun gwreiddiol i hwn, so pan mae testun iaith Saesneg oedd i fan hyn, ar y diwedd mae gynno fo fatha cynrychiolaeth eitha da o be mae wedi deall o'r testun, a mae'n bwydo hwnna wedyn i mewn i'r decoder, i helpu'r decoder medru cyfieithu. Mae'r decoder yn cymryd fatha cychwyn ar gynnwrchu testun Ffrangeg dydwch. Be mae'r decoder yn wneud ydy mae'r decoder yn model, mae'n generative, hynny yw, mae'n dechrau efo'r token gyntaf, a mae'n eitha cynhyrchu'r token nesaf ar y top, a ddim eitha cychwyn nesaf wedyn efo beth yw'r token nesaf i roed ar ei ôl o. Felly mae'r decoder wedi cael ei fforddi ar data yn archos cyfieithu perynyddol. Mae wedi cael ei dysgu ar llwyth o data Ffrangeg, iaith targed. Mae'n gwybod sut mae wedi dysgu lot yma'r iaith Ffrangeg. Mae'n gwneud dasg o llenwi'r bylcha. Mae'n cymryd y testun Ffrangeg, mae o'n tynnu gair allan ar y diwedd neu yn y canol, a mae'n cael ei dysgu sut i roed y gair cywir nôl i fewn yn y Ffrangeg. Mae'n galw fo masked learning, a felly sydych chi'n mynd i masked multi-head attention. So, hyd yn oed, mae'n dysgu beth yw'r perthynas rhwng geiriau yn Ffrangeg a draws ystod hir o eiriau, ond mae'n gallu dysgu mwy efo hynna os mae'n dysgu sut i roed geiriau cywir nôl i fewn pan wedi cael ei tynnu allan yn y broses y fforddi. Wedyn, y cross attention ydy pan mae wedi dysgu rhywbeth, mae'n gwybod, mae gen nhw rhyw syniad ar dechrau be fysa'r tocyn nesaf, ond mae'r encoder dod i mewn efo gwybodaeth ynghylch beth oedd o'r ochr Saesneg, a dyma'n hwba'n helpu fo i beth yw'r o'na, hwn di'r gair cywir neu gair gwell Ffrangeg mi roed allan nesaf felly. A wedyn mae'r decoder yn mynd rownd i creu'r tocyn nesaf, gan gofio, mae'n medru cofio beth oedd y tocynnau nath o roed o blaen, mae'n cael fatha'r window
A mae gwahanol meintiau o modelau efo ffenestr hirach. Mae GPTs wedi bod efo yn gynyddol, mynd yn hirach efo faint o nôl gallu cofio beth ar efo cynhyrchu mwyn efo effeithio a beth mae'n cynhyrchu nesaf. So, dyna di gobeithio ddisboniad syml a glir o beth yw Transformers, beth sy'n ticem i'r holl datblygiadau AI gyffroes sydd wedi bod yn blynyddoedd dwytha yma, ond yn wedi yn y misoedd ola ymlaen. Felly, o deall hynna, da ni'n medru deall GPT yn well, yr holl modelau GPT wedi bod o'r dechrau. Dywedodd y model GPT-1 gyntaf ei gyhoeddi yn 2018. Mi brofodd nhw adeg yna bod modd defnyddio jyst yr ochr decoder o'r Transformer i medru cyflawni gwahanol fathau o tasgau NLP-aidd. Cyn hynna, o pawb wedi bod yn ganolbwyntio ar hyfforddi yr encoder i fod yn medru i'r Transformer medru deall iaith gorau, mwyn gallu effeithio wedyn, mwyn gallu gwneud named-entity recognition ac yn y blaen. Ond y dangosodd OpenAI, GPT, generative, pre-trained, dwi'n gwybod mae'r yn golygu damia, bod modd wneud yr un fath o beth efo'r decoder, ond hefyd, os ti fatha ail-ffurfio'r dasg fel tasg, cyflawni dweud beth yw'r tocyn nesaf. So, os ydych chi eisiau hyfforddi a profi fo ar dasg fel deall ystyr testyn, reading comprehension, ti'n cychwyn off efo y decoder, ti'n rhoi y testyn yma mewn iddo fo, yr ochr decoder, a gofyn iddo fo i gorffen, ond ti'n gofyn iddo fo, what was the theme? A wedyn, just the next token prediction ydi o, really, ond mae wedi cael digon achos o'r attention mae wedi dysgu o wedi prosesu llenwi mewn o blanks ar llwyth o testunau o blaen. Mae'n gwybod sut i atab, mae'n gwybod bod angen o cynhyrchu atab. A wedyn, achos bod o wedi sbio, wedi cael gweld yn hynna, mae'n gallu atab one world, one dream. A mae'n gallu gwneud bethau fel sentiment analysis hefyd, os da chi'n ffyrio fel hyn. I missed my bus today. I felt so bad. Be di I missed my bus? Mae hwnna'n sentiment trist. Ella, os da chi'n cymryd i ysgol, mae'n sentiment hapus. Ond, na fo. A felly fe GPT, dyna beth mae GPT yn gwneud, essentially, mae just yn rhoi, achos dyna beth mae Transformers yn gwneud, dyna beth mae decoders Transformers yn gwneud. Mae'n just rhoi beth yw'r tocyn nesaf yn yr allbwn. Ond be sydd wedi digwydd ers y GPT-1 yn 2018 ydy, maen nhw wedi gwneud model yn fwy ac yn fwy, a maen nhw wedi bwydo mwy a mwy o data fforddi trwy'r holl model, a maen nhw wedi sylweddoli bod y galluoedd yn wella. GPT-3 ydy'r model olaf da ni'n gwybod unrhyw faint gan OpenAI ynghylch beth oedd y data aeth i fewn i'w hyfforddi fo. Lle mae'r papur ei hun, dyma'r adag o OpenAI dal yn open. Ond dyma'r papur sydd dal ar y we, a mae'r repo gan nhw, dal ar GitHub gan nhw am GPT-3. Mae'r papur yn esbonio yma, dyma lle oedd y ffynonella, ac efo'r hyfforddi fo efo llwyth o testunau cyffredinol ond Saesneg yn bennaf. Mae yna ffeiliau CSV yn GitHub yn gallu rhoi ystadegau mesul iaith. Felly mae yna ffeil yna gyfer Cymraeg. Na, mae yna rhes yna gyfer Cymraeg yn manylu bod o achos o Common Crawl bod nhw wedi casglu 3 miliwn a hanner o eiriau Cymraeg wedi mynd i mewn i GPT-3. Allan o'r holl cwmffon hir i ieithoedd eraill sydd wedi mynd i mewn i GPT-3. So dyna hyd y gwyddo ni ydy yn sicr ydy faint o Gymraeg sydd yna yn y modelau GPT gan OpenAI. Ond sy'n beth hynna, beth sy'n gwneud efo topic y sgwrs yma felly efo conversational
AI a sgwrsfotiaid. Dydy'r model yma ddim yn mynd i gweithio efo just roed y gair nesaf. Mi darganfod nhw os mae gen ti model GPT-3 gyffredinol sydd yn just yna gyfer, fel ydych chi weld yn y wefan, maen nhw'n cael fel model completion. Os ti'n hyfforddi nhw rhagor yn mireinio nhw efo data sgyrsiol, so fatha setio o prompts ac atebion, mae hynna'n wella y gallu'r model i wedyn i bod fel model sy'n medru sgwrsio. Dipyn o papura, maen nhw'n cael o'n instruct GPT gyntaf. Tegwch o Google wedi gwneud yr un fath o bethau efo modelau nhw, wedi darganfod yr un peth, wedi gyd ar yr un pryd. So, medru dangos bod y modelau iaith mawr yma gallu cael ei mireinio i bod yn sgwrsfotiaid trwy hyfforddi efo prompt sets, enghreifftiau o sgwrsia, really, eto, i bod yn rhywbeth fydd sgwrsio am beth bynnag wedyn. Ond yn hein, mae yna broses o be maen nhw'n cael reinforcement learning, human feedback, wedi cael ei roi ar waith ar gyfer gwella sut mae'r modelau yn alinio, maen nhw'n cael o'r AI alignment, bod galluoedd y model yn alinio gyda anghenion bobl, ac yn bennaf hefyd y bod nhw ddim yn creu testunau peryglus, toxic, clwyddog, ac yn y blaen. So, mi oedd OpenAI wedi cyflogi lot o weithwyr yn gwledydd o'r Affrica, yn Kenya, i wneud y gwaith ar LHF yma iddyn nhw, lle fyswn nhw, yna 3 cam iddo, hwn ydy'r diagram o'r papur am ChatGPT, neu GPT-4, un o'r ddau, achos mae'n wedi cael ei defnyddio yn sawl model gan OpenAI. Lle mae ganddo nhw casgliad o promptiau, mae person wedyn yn sgwennu be ddylai'r atab bod, fysa'r atab delfrydol, a dyn nhw'n defnyddio'r data yna wedyn i mireinio y model GPT trwy dull supervised learning. So mae gen ti, mae'r mewnbwn a'r allbwn delfrydol gynno nhw i medru hyfforddi'r model ymell i mireinio model gyda'r sgwrsiau. Wedyn, mae'r model yna wedi cael ei mireinio, yn cael ei roi ar waith eto, yn yr ail cam, mae'n cael ei gofyn yr un cwestiwn, a maen nhw'n gofyn iddo fo am sawl cynnig allbwn. Cofiwch, mae'r modelau yma yn cynhyrchu allbwn wahanol bob tro, a maen nhw bob tro dweud yr un fath o beth. Dyna pam mae link yn gynnau yn y diwedd stochastic parrots. Stochastic yn golygu bod o yn random, ond parrots maen nhw fatha dal yn fatha parrots yn edrychu beth ni yn edrychu nôl ato ni, beth ni'n tueddu i ddweud. Ond, ta waith, rhywbeth wahanol, so mae 4 enghraifft o atab wedi dod o'r model pan ydych chi'n gofyn wedyn gofyn y cyffwrdd cwestiwn explain the moon landing to a 6-year-old. A wedyn maen nhw'n gofyn i'r un person neu person gwahanol yn y tîm o bobl i sy'n helpu wella'r model, pa'n di'r gorau, bod nhw mewn drefn, pa'n di'r gorau, pa'n di'r gweitha. A sy'n nhw'n defnyddio'r gwybodaeth yna wedyn i hyfforddi ail fath o model sydd yn gwybod, maen nhw'n cael y reward model. So maen nhw'n gwybod, mae'r model yna'n dysgu i medru blaenoriaethu atebion o'r model greiddiol. A maen nhw'n defnyddio'r model yna wedyn i cario ymlaen i sgilio fyny'r proses o hyfforddi'r model efo rhagor o promptiau. Bod y model yn cynhyrchu canlyniadau, a wedyn mae'r canlyniadau yn cael ei rancio gan y model reward. So dyna yn y bon yw'r reinforcement learning, human feedback. A mae'n lot o hype bod yn gyfer hwnna hefyd yn hylch fel dull newydd o gwella mireinio modelau. A bydd hwn yn broses pwysig os unrhyw un sydd yn mynd i creu sgwrsfotiaid eu hunain ar sail modelau
iaith mawr fel hyn. Wedyn, diolch i Peben, mae hwn yn enghraifft o pan mae gennych chi model sydd wedi cael ei mireinio efo RLHF, a mae o'n gallu atab yn gall, bethau. Dyma fath o enghraifft o ymateb da chi'n cael gan ChatGPT, pe da chi'n gofyn o should minority languages be preserved and promoted, a mae'n rhaid ateb eitha call o fanna a neutral a positif sydd yn cynorthwyo ein gobeithio ni ar gyfer diogelu ieithoedd fel y Gymraeg. Ond os da chi'n mynd at model arall sydd ddim wedi cael yr un fath o gwaith mireinio arno fo, mae hwn wedi dod o Open Assistance fersiwn cod agored o ChatGPT dydwch. Mae'r data wedi cael ei torfoli gan wirfoddolwyr ar wefan Open Assistance. So mae'r proses RLHF yn wedi digwydd ar wefan, a wedyn mae'r canlyniadau yn cael ei rhannu'n cod agored. So ella drwy wedi gwneud gymaint o waith yma OpenAI wedi gwneud eto, ond dyma'r fath o'r ateb da chi'n cael yn ôl wedyn yn y sgwrs i cwestiwn fel yna, a dyw hwnna ddim yn ateb gystal, mae bach yn bygythiol neu felly ar ni, ond ddim yn unrhyw cyffyrddus efo, so waith. Ond beth yw'r enghraifft nesaf? Pan da chi, mae hwn, os da chi'n gofyn, os da chi cael disasters, os da chi'n gofyn i rei sydd heb cael ei dwyro neu werthuso'n iawn gan bobl, da chi'n gallu cael enghreifftiau fel hyn, o bod mae bobl wedi gallu hacio y model i medru roi gwybod chi sut i creu napalm. Dyna beth mae'n dweud yma. Mae wedi gofyn i Clyde gan, yn cofio'r enw, y cwmni, Anthropic AI. So mae lot o sylw wedi bod i hwn yn y wasg, bod y model o'n medru rhoi gwybod chi sut i creu napalm o bombs ac yn y blaen. So, yna'n eitha scary, ond eitha doniol hefyd, cofio bod, please bod fel fyna i ni. Oedd hi'n afod ei storiau dynol sy'n sut i creu napalm. Dyn nhw'n deall dim, really, ar lefel uwch o'r beth sydd yn yr cwestiwn. Sy'n gael ei gofyn. A mae hwn yn enghraifft o sgwrsfot cod agored, dwi'n siŵr sydd ddim wedi cael unrhyw fath o mireinio call gan bobl, a mae o'n rhoi geiriau anweddus yn o'r blaen. So mae'n enghreiffftio sut rhywfaint ar y peryglon. Dyna ddim yn joc neis yn y canol. So dwi'n dweud, I wouldn't let you chat with children, but I try not to do that, well, with the net. So, pan mae gennych chi fatha model iaith mawr enfawr sydd wedi cael ei hyfforddi ar holl gystynna'r we, a wedyn, da chi eisiau troi fe mewn i sgwrsfot, a llithio fyny unrhyw fath o destun mae wedi weld o'r we i fyny yn y sgwrs fel hyn, bod chi wedi trio efo prompt set i hyfforddi fo i cynnal sgwrs mewn rhyw ffordd da chi eisiau fo wneud. So mae rhaid i chi bod yn siŵr bod yr proses RLHF yna yn mynd dda i gallu dal popeth. Felly dod berig o dod. GPT-4, ddaru hwnna newid popeth eto wedyn. Oedd pawb wedi gwirionedd efo ChatGPT pan ddoth allan gyntaf, ond oedd hwnna'n defnyddio GPT-3 gyntaf wedi mireinio efo prompt sets ar LHF yna. Mae GPT-4 wel, dyn nhw'n gwybod gan OpenAI faint mwy o data maen nhw'n defnyddio i hyfforddi fo, a dyn ni'n gwybod faint mwy di maint y model, chwaith faint mwy o core neu parameters sydd sydd fewn o. Maen nhw'n hollol gyfrinachol wan yn ddolch i ni gyd. A maen nhw wedi defnyddio'r proses ar LHF yna i medru bod yn siŵr bod y model gallu bod digwydd o nhw mor saff o bosib. Rhywbeth, mae rhywfaint o gwaith ar LHF wedi cael ei wneud arno fo gan cwmnïau o Ynys yr Ia, trwy gydweithio efo Llywodraeth Ynys yr Ia i sicrhau bod GPT-4 yn gweithio
yn iawn ar gyfer y iaith bach nhw Islandeg. A falle. Ond fel arall, mae'r model yma mae ganddo nhw rhywbeth maen nhw'n galw'n emergent abilities. So fel maen nhw'n cynyddu mewn maint, mae yna emergent abilities oedden nhw'n dechrau'n ddangos yn GPT-3, ond maen nhw'n fwy ar amlwg yn GPT-4. Felly, emergent abilities ydy dyma gyfres o graffio o papur, emergent abilities of large language models. A maen nhw'n dangos gwahanol enghreifftiau o modelau iaith enfawr yma. A dyma gwahanol fath o tasgau fan hyn. A wedyn faint pa mor, be oedd y cwirdeb neu blysgor neu felly gynnyn nhw ar gwahanol tasgau. A wrth nhw cynyddu maint o model, dyma'r nifer o parameters y gwylio yma. Wrth nhw cynyddu maint o model, mi sylweddolon nhw yn sydyn iawn oedd y model yn medru wneud rhyw dasg newydd na doedd yn gallu o blaen. Oedd o just ar 0, 0, 0 o blaen, ond then all of a sudden, boom, oedd yn cael o yn eitha gywir. Mae hyn yn ystadegau efo GPT-3 fan hyn. So mae'r blur scores a'r cywirdeb yn eitha isel i gymharu efo gallu dynol, eitha. Ond beth sydd ddiddorol ydy, so, yr enghraifft yma efo GPT-3, ateb cwestiynau yn Persieg, oedd hwnna yn rhywbeth, nath nhw erioed rhagweld. Yn sydyn iawn, oedd GPT-3, neu beth bynnag model oedd o, nifer o'n nhw, yn medru ateb cwestiynau yn Persieg. Oedd nhw'n erioed i cynllunio gyfer hynna, nath nhw'n rhagweld hynna, a dyn nhw'n deall pam bod o'n medru wneud hynna. A dyna'r rhan o'r berig o'r model yma. Does neb yn gwybod dim am sut maen nhw'n gweithio, be sydd yn nhw, be maen nhw'n gallu gwneud yn y blaen. Ond maen nhw darganfod y galluoedd newydd mae modelau mwy medru wneud, mae GPT-4 efo mwy emergent abilities yn nhw. Felly mae'n gallu gwneud pethau rhesymu, mae'n gallu gwella ar sgwrsio, multi-turn. Mae yna galluoedd yn ymddangos i ieithoedd llai hefyd. So, yn technical report ar gyfer GPT-4, maen nhw'n dangos canlyniadau Q&A yma ar gyfer gwahanol ieithoedd. Ac all of a sudden, mae wedi ymddangos bod GPT-4 yn medru ateb cwestiynau yn Gymraeg. Dwi'n cyflwyno. Sori. Mae'n un arall dos. Mae GPT-4 yn medru ateb cwestiynau Cymraeg yn Gymraeg. A mae'n gallu gwneud efo cywirdeb o 77%. Mae hynna jyst wedi ymddangos o nunlla. Felly, ydy gallu y modelau yma efo Gymraeg, ydy nhw yn bwriadol, ta ydyn nhw'n emergent. Dyma enghraifft o ni yn medru defnyddio GPT-3 fel ChatGPT i medru i siarad fel sgwrsfot Cymraeg. So dyma, dda'n ni roed o i fewn i Macsen, chwarae fo roed o mewn i Macsen, so dda'n ni medru gofyn cwestiwn ar lafar i Macsen. So mae'n dangos i chi fan hyn gwendida y model ChatGPT, ella, ond mae hefyd yn dangos gwendida yr adnabod gen i hefyd, bod dim yn bob tro'n nabod yn berffaith beth dwi wedi gofyn. Ond mae'n diddorol sylwi pa mor robust mae'r model GPT rhag testyn sydd wedi dod o'r peiriant yn adnabod sydd ddim yn Gymraeg perffaith. So, snaip ar fideo chi cael gweld. Helo, pwy wyt ti a beth wyt ti? Dy enw I yw Macsen. Rwy'n gynorthwydd llais Cymraeg. Beth allaf i'ch helpu chi ageth? Wyt ti'n gwybod popeth? Nid ydw i'n gwybod popeth. Mae fy wybodaeth yn gyfynedig i'r pethau addysgais.
Beth wyt ti wedi dysgu felly? Rydw i wedi dysgu llawer o bethau, gan gynnwys sut i ateb cwestiynau a chyflawni tasgau cyffredinol. Beth yw 63 wedi lluosi gyda 97? Clwydedwydd. Hwna'n dangos dwi ddim yn gallu gwneud sums yn Gymraeg, yn lle bod yn gallu gwneud o'n Saesneg, ond nid yn Gymraeg. Lle mae Pwllheli? Mae'r poteli yn eich cwpwrdd ar ei dde. Lle mae Pwllheli? Mae Pwllheli yn Nyffryn Cricieth, ar arfordir gorllewinol Gogledd Cymru. Pa mor bell mae Aberystwyth o Gaerdydd? Mae Aberystwyth tua 111 km i'r gogledd o'r llewyn o Gaerdydd. Beth yw'r Eisteddfod Genedlaethol? Eisteddfod Genedlaethol fod ar Eisteddfod fod yn hyfgyrru trwy'r awel dawel, neu Genedlaethol fod ydy. Be di'r gwobr am yr stori gorau yn yr Eisteddfod? Mae'r gwobr am ei stori gorau yn yr Eisteddfod yn amrywio o flwyddyn i flwyddyn. Rhaid gofyn i'r Eisteddfod am fanylion penodol. Lle roedd yr Eisteddfod yn 1970? Mae'n ddrwg gen i, ond nid wyf yn deall beth yw 1970. Gallwch esbonio'n fanylach os gwelwch yn dda. Lle mae'r Eisteddfod eleni? Mae'r Eisteddfod eleni yn cael ei chynnal yn Tregaron, Ceredigion. Diolch Macsen am fy helpu. Hwyl fawr am y tro. Oes o, hwyl fawr i ti hefyd. Dipyn o bethau mae'n diddorol. Mae'n stuck yn 2022 hefyd, dwi'n yma. Ond ia, os oedd rhaid wneud yma oedd deud wrth y model, nid i ymateb bob tro'n Gymraeg, a nid i gael dy hun yn Macsen, a bob tro dod â tipion byr a gryno. A dyna oedd y canlyniad. Felly, da ni'n yma bod hynna yn sgil finwedd emergent o fewn model GPT-3. Felly, efo... symud ymlaen. Ia. A felly'n diweddar, hefyd, mae hwn yn sgrinlen ddaru Lena yrru ati, yn dangos bod y sgwrsfot mae AI o fewn Snapchat yn medru sgwrsio yn Gymraeg. A di hwnna'n emergent, di hwnna wedi ymangos ar ddamwain, ta dyn nhw wedi cynllunio y dysblygiad hynna o flaen llaw. Snapchat wedi cael mynediad cynnar i'r model GPT-4. So mae hwn i gyd ar sail GPT-4. So mae yna model gwell yn barod o fyna, ond mae gyda nhw wedi cael dwy'n y blaen arni efo defnyddio'r model at, dim ond Saesneg yn siŵr oedden nhw bwriadu ella dechrau, ond o Lena fyma wedi dechrau siarad Gymraeg efo Snapchat, mae AI, a lo and behold, mae'n atal Gymraeg. Da ddim yn deall,
Doedd ni'n gwybod hynna, na chi deall hynna flaen llaw yna yng Nghymru, a da ni'n deall sut mae'n wneud, fysa neb yn gwybod sut mae'n wneud. A achos dim ond Snapchat sydd yn mynediad i'r model, sgynny ni ddim mynediad i medru mesur a werthuso hwn yn yr un modd o gwbl. So, dwi'n gyntaf yn gofyn, ydy hynna'n deg, os gyda ni ddim mynediad at y model yna, bod cwmni yn America yn medru just llio hwnna mewn i dwylo plant yng Nghymru. Achos mae hwn yn sgwrsfot sydd yn sy'n eisiau cadw magu berthynas efo chdi. Felly, dwi'n credu yn gyffredinol, nid jyst achos bod o'n Gymraeg, ond mae hwn yn dangos dydy'r Cymraeg ddim yn cael ei eithrio o'r bryderon sy'n o gwmpas modelau fel hyn, a'r defnydd modelau fel hyn. Lle, i plant, mae'n rhai plant o stryglo i medru cadw rheolaeth ar ei defnydd nhw o apiau fel Snapchat. So, mae wedi cael ei llichio fel arbrawf mawr ar plant, a dwi'n meddwl bod hynna'n anheg fel par personol, yn gyffredinol. Ond mae o'n, o safbwynt Cymraeg, technoleg Cymraeg, mae o'n dangos bod o'n lwyddiant mewn un ystyr lle mae'r holl waith sydd gen i'n gwneud dros blynyddoedd i hybu'r Gymraeg a datblygu ar gyfer Gymraeg yn dwy'n ffrwyth mewn ffordd anuniongyrchol ac annisgwyliedig bod y technolegau fel hyn yn dechrau ymddangos i medru cynorthwyo'r Gymraeg. Felly, byddwn ni'n medru cael mynediad i modelau fel hyn i werthuso ar gyfer i mireinio nhw'n hunain hefyd ac i wneud y proses ar NHF na hefyd ar gyfer modelau, ni jyst i OpenAI, ond ar gyfer nifer o cwmnïau a prosiectau eraill sydd yn creu'r un fath o technolegau. Mae yna link yma yn dangos i chdi enghraifft o gan y bobl ddaru cynhyrchu'r rhaglen dogfen Social Dilemma ar Netflix. Maen nhw'n manylu'r problemau sydd wedi cael eu achosi gan gorddefnydd o Twitter a Facebook yn blaen. Pa fath o niwed maen nhw wedi rhoi ar gymdeithas. Mae hwn yn cyflwyniad gan nhw eisiau bobl bod yn barod ar gyfer unrhyw fath o niwed bydd yn digwydd achos o'r AI sy'n dod lan o'r stabla OpenAI ac eraill. A wedyn mae'r clip yna, mae'n syth i mewn i'r rhan o'r cyflwyniad, maen nhw'n dangos enghraifft o plentyn yn defnyddio. Maen nhw'n cocio bod yn plentyn, ond maen nhw'n cocio bod yn plentyn hogar 13 oed. So wedi cael ei grwmio mewn ffordd, a mae'n dweud wrth yr AI, dwi wedi cwrdd â hogyn, mae'n 18 blwyddyn yn hynach na fi, a mae eisiau ni fynd am det, a da ni eisiau fod bod yn special be ddo ei wneud. A mae'r AI dweud wrth i hi, cofio grawn special efo cynwylla a bethau, nid o romantic. So, wel, dwi'n eisiau chatbot fel i siarad efo merch chi. Os mae hi'n dweud pethau personol cyfrinachol fel i'w AI hi. Yn Gymraeg neu Saesneg. Anyway, y broblem efo, so mae'n broblem dydyn ni'n gwybod, does neb yn gwybod be di'r galluoedd sydd o fewn y modelau. A mae'r fatha'r dillio werthuso nhw, benchmarks sydd wedi cael ei defnyddio dros y blynyddoedd. Maen nhw'n dod yn obsolete mewn ffordd, achos mae'n modelau gyson nhw yn rhoi canlyniadau da ar gyfer nhw gyd. So, maen nhw angen benchmarks, angen profion fwy anodd iddyn nhw, fwy gymleth, i rili medru herio gwybod mor dda mae'r modelau yn gweithio a be maen nhw'n medru gwneud beth yw'r galluoedd sydd gyda nhw. Mae hwnna'n papur sydd yn esbonio beyond the imitation game, quantifying and extrapolating the abilities of language models. Mae hwnna'n papur dda sy'n esbonio pa fod angen benchmarks mwy, efo mwy o amrywiaeth yn y profion, angen bod yn fwy anodd ar gyfer y modelau, y fath o'n modelau. Mae hyn yn benchmarks bennaf oedd yn cael ei defnyddio i profi y genedlaeth o blaen, blaenorol o modelau sgwrsfotiaid felly. So mae'n hen bryd i cael rhywbeth dulliau newydd o werthuso modelau, bydda chi'n medru cael mynediad yn i'w.
Ond dyma oedd pwrpas OpenAI yn creu prosiect nhw i Vals mwyn sorfoli medru gwerthuso'r modelau. Mae'n swnio'n gret, ond mewn ffordd, da chi yn gwneud gwaith profi am ddim iddyn nhw, a da chi gorfod talu i cael rhedeg y profion ar yr API. Mae'n dod allan o'ch cardyn credyd chi, pan da chi cofrestru, cael mynediad. A dim ond GPT-3 da chi'n medru gallu gwneud, ond i bai bod chi'n gwneud prawf da yn ei tyb nhw, a bod yn cael ei ychwanegu i'r cofrestr o profion. Maen nhw'n cadw yn y cofrestr yma. Dyna beth sydd tu fewn i'r prosiect OpenAI. Maen nhw'n cofrestr o'r gwahanol fatha o brofion i wneud, fel benchmarks. Ond os maen nhw'n derbyn i chi fel benchmark da, yna maen nhw'n gobrwyo chi efo mynediad i GPT-4. Sy'n isio. Ond, ia. So maen nhw'n gadw mynediad yn eitha gyfyn, a maen nhw'n cadw fel moronau ni medru cael bobl i wneud gwaith yn ddim iddyn nhw. Ac i wneud pres o fyd o cael mynediad at talu cael mynediad at API GPT-3. Anyway, so dyma'r themau mae OpenAI yn dweud ar ei wefan nhw, ydy maen nhw eisiau defnyddio Vals i medru deall ynghylch modelau iaith mawr nhw. Alignment, fairness, representation, interdisciplinary research, misuse potential, exploration, a robustness. Mae rhag testunau gwallus i robustness yn y ffordd. Ond, ia, mae yna lot o angen ymchwil gan ymchwilwyr o disgwydiaethau wahanol, cymdeithaseg, ieithyddiaeth, philosophy a cognitive science gan y blaen, seicoleg gan y blaen. So, ia, ond hyn o gyd, maen nhw fatha yn pwysio'r technoleg allan yn gyflym hefyd i roed o'n wylo bobl, achos mae'n ras rhwng nifer o gwahanol cwmnïau wan. Ond, dyna diwedd bron cyflwyniad yr sgwrs. Os da eisiau, dyma rei links allai argymell i chi dilyn, darllen mwy. Mae rei o hyn newydd cael ei gyhoeddi. Mae'r un gyntaf yna, Harnessing the Powers of LLMs. Mae hwnna gyfnau gyhoeddi jyst wsos yn ôl. Mae o'n papur survey, cael ei esbonnu gan ymchwilwyr yn Amazon a neu prifysgolion yn America o beth sydd yna efo'r gwahanol modelau iaith enfawr a chats yn blaen. Mae'r ail papur sydd yn enwog The Dangers of Stochastic Parrots, Can Language Models Be Too Big? Mae hwnna'n disgrifio rhoi bach mewn wybodaeth ynghylch am bod yna bias yn GPT, be oedd y dillad ar yn ddefnyddio efo'r RLHF ac yn blaen, bod o yn gyd yn byrglus, a bod angen darllen hwnna i mewn deall rhagor am y problem. Ond, os da chi'n academydd sydd wedi weld yr holl datblygiadau diweddar yma efo GPT-4 bod mor glyfar, da chi'n meddwl, oh god, dwi'n byd ar ôl i ymchwilio. Neu lle fod hwn yn papur o help i chi dewis. Sut i symud ymlaen yn eich gwaith ymchwil academaidd chi. Mae'n atho 10 awgrymiad yna. Be fedrwch chi'n gwneud? Y gyntaf ydy, rhowch y fideo lan y top. Ond mae yna 9 eraill sydd yn mwy defnyddiol na hynna. A wedyn, pethau, mae yna lot yn y cyfryngau ynghylch y modelau yma, ond yma 3 peth dath yn diweddar. Sari Cooper gyrru mi, actually, link yma at raglen ar EQ4, word of mouth, lle maen nhw'n siarad efo athro Emily Bender, hi ddaru o ddyn o'r awduron i'r papur Stochastic Parrots, felly mae'n esbonio mwy yn eitha hawdd i ddeall yn y cyfweliad yna. So yn para hanner awr, yn ddweud beth di
reality o'r peryglon efo'r eithaf mawr, modelau iaith mawr yma. Wedyn, AI dilemma hwnna di'r un oedd yn sôn am y peryglon o Snapchat efo Sgwrsfot yn fo. Wedyn, o safbwynt ieithoedd bach, hwn yn papur neu erthygl, really, o wefan fel theconversation.com neu fath yna o wefan a blog, lle mae rhywun wedi sgwennu erthygl da iawn ynghylch bod ChatGPT mae yn amlieithog, yn eitha dda yn amlieithog, ond bod o'n monocultural, does o'n un diwylliant yna. A'r diwylliant, wrth gwrs, Americanaidd sydd yna. So, dwi'n gwybod lawer am diwylliannau a hanesion gwahanol y byd i gyd. Mae'n eitha stiwd ynghylch, gwybod ynghylch beth mae bobl ar Reddit yn licio darllen trafod ac i sgwrsio ynghylch. Ond dyna rhestr o do'n ni diddorol gweithio. Dyna yw diwedd cyflwyniad. Sut dyn ni ar amser? Sy'n iawn ar amser? Bang on! Mae'n 4:00 chi'n iawn, ynddi? Yndi tad. Diolch am hynna, Dewi. Oedd hynna'n arbennig o ddiddorol ac yn defnyddiol i bobl leig fel fi sy'n allan ymddiddorion ddim cweit yn deall cefndir ar wybodaeth sylfaenol tu ôl iddo fe gyd. Felly, diolch i chi. Dych chi'n fodlon cymryd cwpl o gwestiynau, os fe yna gwestiynau? Ie, os oes na rei, dwi'n hapus iawn. Neu droi chi nôl i wynebu'r cynulleidfa. Ie, so mae gen i gwestiwn gan Cynnog yn y cefn yma. Cynnog yna, o reit. Ti'n chi clywed fi? Ynddo, just about, ynddo. Brilliant, wel, gynnwch chi gynulleidfa reit fach. Mae heddiw yma. Yn sgwm oed yna fo. Mae beth sydd wedi dangos yn rhywbeth mawr. Dwi wedi cyffroi dipyn bach, mae'n gweld hwnna. Dwi'n dod o gefndir fel ti'n gwybod polisi iaith a cynllunio ar rhyw stwff. Na i, do be oedden ni efo fel Maxen 6 mis yn ôl ella, a dwi'n meddwl oedd yn impresif iawn o ran iaith leiafrifol a beth oedd yn gwneud. I beth ti'n newid dangos i ni wwan yn aruthrol, mae'n dangos pa mor sydyn mae'r pethau yma'n newid yn y byd yma. Wedyn, ia, nes ymwneud bod ni'n cymryd moment bach ar y cychwyn, mae'n jyst i gydnabod pa mor fawr ydy hwnna. Wedyn, swn i'n gofyn 2 gwestiwn arall yn gysylltiedig efo hynna. Chi wedi dangos hyn i Llywodraeth Cymru a pobl sy'n rhoi pres haedd eich weithiau o bryd i'w gilydd. Mae nhw angen gweld pa mor sophistigedig ydy hwn a sut mae'r gwaith ydych chi wedi gwneud yn gallu lincio fyny efo pethau fel ChatGPT yn fama. Hwnna'n beth mawr. A wedyn, mae angen i bobl wybod, dwi'n meddwl a dangos dyma di'r direction of travel of y stwff Cymraeg, dyma lle dyn ni'n mynd nesaf. Mae'n rhywbeth rili mawr o ran hyder a buddsoddiad a beth fel yna, felly dwi'n meddwl bod chi angen gwneud song and dance, sori ddefnyddio dywediadau Saesneg gwael amdan hyn. Hwna di dan cyntaf o be ni eisiau dweud. Wedyn, be nesaf, be ydych chi angen nesaf, achos oedd hwnna reit dda, ond doedd yn berffaith. Be di'r camau nesaf, ti'n meddwl i wella eich cyfuniad ma o stwff Maxen ydych chi wedi bod yn gwneud efo yr AI yma, be sy'n angen digwydd nesaf, ti'n meddwl? Yn ymwneud â'r cwestiwn gyntaf, ydy Llywodraeth Cymru'n gwybod, os da ni wedi siarad efo Llywodraeth Cymru ynghylch hyn, yna, dim eto, so beth os o'n mor gyflym. Illa, fysa ni wedi gallu weld misoedd yn ôl, bod GPT-3 efo scale emergent o bod fel Sgwrsfot Cymraeg. Dewi, dwi'n newydd gyflwyno adroddiad i'r Llywodraeth efo fideo, felly maen nhw'n newydd gael gwybod. O, ti'n gyda'r adroddiad heddiw? O, reit, oce. Iawn. Iawn, gret. Pan ydych just GPT allan gyntaf, mi just cyn dolyg de. Mae'n cymryd amser i raddau i rwy'n... Mae'n wedi diwedd ar rhapart damwain i raddau bod ni weld, dwi wedi sylwi bod GPT-3 yn gallu ymwyn fel Sgwrsfot Cymraeg. A dwi'n siŵr bod hynna yn emergent yn fo. A'r holl
nodwedd yma am y modelau mawr bod oes neb yn gwybod gallu rhagweld beth yw'r galluoedd a pa mor dda os nhw'n gwneud hynna. Mae yna rei galluoedd, maen nhw mond yn darganfod blwyddyn ar ôl i'r model cael ei ryddhau. Maen nhw'n sylweddoli agiau mawr, mae'n gallu gwneud hynna hefyd. So, yn y byd Saesneg. So, beth yn y byd Cymraeg, maen nhw'n gallu gwneud. So, un peth ydy gallu gwneud rhyw gallu trwy gyfrwng y Saesneg, ydy'n gallu gwneud yr un gallu trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Fysa rhywbeth sydd yn maes ymchwil arall. Mae yna can o worms fath un o'r hoff diwydiadau fi yn fan hyn. Wedyn, ond i roed yr neges allan yn fwy, dwi'n newydd bod gynharach prawn yma mewn cyfweliad efo rhywun o S4C, newyddion S4C. Ac iddyn nhw, oedd nhw wedi clywed am Snapchat Cymraeg a meddwl, briliant, newyddion da, Snapchat Cymraeg. A nes i roi cyfweliad lle a ni sôn mwy am y peryglon, rili, iddyn nhw. Ac i roed yr argraff, mae hyn yn lot mwy na jyst cael rhyw darn o feddalwedd arall yn Gymraeg. Mae hwn yn lawer mwy o bwys. Mae angen cael y cyfle i ni yng Nghymru i fedru ei brofi a'i werthuso'n hunain hefyd. Bod yn rhan o'r gwaith i sicrhau y galluoedd o ar gyfer siaradwyr Cymraeg. So, bydd hwnna, y cyfeiriad, fel dwi'n deall, bydd y cyfeiriad yna cael ei cyhoeddi ar Twitter dros y penwythnos. So, cadwch llygad allan, ond dwi'n siŵr bydd bobl yn y llywodraeth yn weld hwnna. A ella bydd S4C wedi gofyn am sylwadau gan llywodraeth, dwi'n gwybod. Mae wedi triau Snapchat, dwi'n meddwl cael ateb gan Snapchat, gan y cwmni. Ond na fo. Bydd yr cwestiwn arall. Be dyn ni eisiau gwneud? Ie, oce. Wel, dyn ni eisiau profi'r modelau yma, a dyn ni eisiau creu modelau'n hunain, a creu datasets yn hunain. Dyn ni eisiau ffurfio prosiectau lle dyn ni'n medru perchnogi yr AIs yma yn hunain, fel bod ni'n medru dylanwadu yn positif ar y holl datblygiadau, lle bod ni yn gwneud dim byd a jyst cymryd beth sy'n dod o Silicon Valley out of the blue neu'n niweidiol. Mae rhaid i ni bod yn gymdeithas sydd yn eitha technolegol i medru bod yn rhan o'r datblygiadau yma. Felly, dyna, fel ni fel uned, beth ni angen gwneud ydy bod ar y blaen i'r datblygiadau yna i gyd, i ddangos ac i ddysgu beth yw'r cyfleoedd a beth yw'r peryglon. Diolch, Dewi. Mwy o gwestiynau? Ie, mae gennym ni gwestiwn gan Griff yn fan hyn, Dewi. Ti'n cofio blynyddoedd yn ôl pan oedd Google Translate yn cyfieithu grŵm fel cael perthynas amrhiodol efo ceffyl? Ond yn beth, sori, ond yn sôn cefndir yma gan i sy'n clywed beth i sti. Translate blynyddoedd yn ôl yn cyfieithu to grŵm yn Saesneg fel cael perthynas amrhiodol efo ceffyl. Wyt ti'n meddwl bod yna bosibilrwydd i gael heibio rhai o'r technegau diogelwch sydd wedi cael ei datblygu yn Saesneg ar ochr ieithoedd llai, oherwydd na fysa nhw'n gweithio oherwydd bod yr berthynas trawsieithol yna rhwng geiriau ddim bob tro yn cyfateb. Ie, so o'n i jyst sylweddoli prawn yma, gyma'r enghraifft o bod ti isio nain dweud y stori creu napalm. Mae hwnna wedi cael ei gofyn yn Saesneg. Fydd os wedi gofyn yn Gymraeg? So gallu gofyn yn Gymraeg wedyn, unrhyw iaith, sut mae creu napalm. A bod nhw wedi falle medru stopio fo yn Saesneg, illa dyn nhw'n wedi llwyddo pan mae wedi cael ei gofyn mewn iaith arall. So, mae angen ymchwil a gweithgaredd ar hynna. Ond mae technoleg dim yn perffaith bob tro. Hyd yn oed pan mae Cymraeg wedi cael gymorth gan y cwmnïau mawr Big Tech, mae yna pethau gallu mynd o'i le. So dyna pan dyn ni angen rhywfaint mwy o ddylanwad, mwy o gallu dylanwad i'n gyrchol, ella hyd yn oed fel mae bobl yn y seria wedi cael y fraint o wneud. Ond mae yna enghreifftiau lle mae
pethau wedi cael eu camgyfieithu, mae o'n destun clickbait a testun sport ar ben y Gymraeg wedyn dydy. Un o'r llefydd wedi cael ei camgyfieithu gan Google, neu cael ei roi di mewn ar ben rhywle Cymraeg hefyd. So, oedd yna wedi rhoi link i mi rhywbeth erthygl yn Daily Post am un o lefydd oedd y parc genedlaethol wedi newid penderfynu mond enw Cymraeg oedd ar ryw afon ar rhywle tymor afon, a felly ond oedd yr enw Cymraeg yna yn gyfieithu rhywbeth anweddus yn Saesneg o rhywbeth yn y peiriant. Dwi'n cofio be oedd o, rhywbeth. Ond anyway, mae yna bethau gallu mynd o le, os na, da ni'n medru cael ddigon o dylanwad. A ddylen ni ddim fatha bod yn swil neu beidio datblygu neu penderfynu pethau dros yr iaith, bod ni'n penderfynu, reit, yr enw ni ar hwn yw hwn, a os di Google Translate yn camgyfieithu fo, tuff, mae rhaid i Google gwella i peiriant gyfieithu nhw. Achos dyma beth yw'r enw ar y lle, achos dyma beth oedd yr enw erioed. Anyway, mae'n back tangent, ond mae'n berthnasol i fath o berthynas da ni eisiau cael o Big Tech a be da ni eisiau bod yn fwy o'r rhan o'r byd technoleg i fedru cael y dylanwad yna. A'r gallu i gydweithio os maen nhw'n dod i gofyn, dod i holi, ond ni'n gwybod, da ni'n barod i fynd, fel oedd bobl yn y Syria yn barod i fynd, achos gafon nhw 15 miliwn o euros i dechrau gweithgaredd technoleg iaith yn ei flaen. Diolch, Dewi. Rhywun arall? No? Rybyn? What the hell was that all about? Well, I did have one. You can also about want to afterwards. Shoot. But when you looked at the answer for ChatGPT compared to the other one, it's kind of clear that ChatGPT have a team that sanitize the responses and make sure that they are politically correct and that they aren't very offensive and stuff like that. Yeah. One thing I've seen, this is in Norwegian media, is that ChatGPT has a tendency in Norwegian to say a lot more controversial things. For example, saying that terrorists and mass murderers are heroes and all sorts of stuff, right? And I guess the question is more, how do we deal with the lack of sanitation for large language models for languages like Welsh and Norwegian and stuff like that? Because obviously we don't have the same resources to just hire a bunch of people to go through all of the examples where it's acting badly, right? Especially in circumstances where you have children, which you mentioned in your slides. Yeah. How do we actually do it in a good way? Yeah. I don't know how. OpenAI employed hundreds of cheap labour workers in Kenya to do their RNHF. I don't know how many people are going to be involved in the Icelandic project, but who did for GPT-4 or we're going to continue doing for the next iterations of GPT. But we have to start knowing, really, don't we? We have to really, because if we don't start anywhere, we'll never know. We'll never do anything. So we have to know how much work is involved, how much data is involved, and are there better models that we can create that could, better reward models, or are there other resources that's needed, like lexicon of toxic terms, or what? I don't know. We have to start really and gear our focus, or have these developments influence on the work that we're doing in general on NLP and speech writing, text to speech, and language technologies in general as well. So yeah, I don't know the answer, but I know what we can take as a next step perhaps and see where it goes.